Athe buji damdedet ilitum akhai. Mane Supreme mane pilo, Supreme mane Menduram, Menduram mane Supreme pu labang buji dam thek nangji. Jongsi la buji dam theklo pulo tangte ilitum kachebohong mate kachetorko abang avedetpo. Kardom Karbi Anglong, pini abangke ilitum Supreme pen Menduram alam le chethan damlonang. Penang an atum ke kolone Supreme, kolone Menduram kachini atum ta dolang. Lasi pini abangke neli ahin pen klardak alam pen nangthan pachini ponpo. Sita neli labangso video selam ingtung-e bonta selam nangkok atheke ako non puthot nangchinglilo. Facebook along non nang viral lilo, East West alam charvusai lilo, laso Supreme pen Menduram lapen East West kapacharvusai si aphansi neli labangso video pini selam ponlo. Lasi nangtum aphan neli ahin pen klardak alam pen nangtum aphan nangthan pachini ponpo. Lasi arjuno nangtum aphan pini neli ahin pen klardak alam pen nangthan pachini pon. Non neli ri along do, lahelo Supreme lo, lahelo Menduram lo. Lasi ning chibinon East West Karbi Anglong arat ta Karbi tangte Karbi lo. Lasi la ning chibinon neli ahin pen klardak alam nangpachinilo, lahelo Supreme lo, lahelo Menduram lo. Non neli ri along do ke Supreme lo, lahelo Menduram lo. Supreme puke direct ningjedak abang lo mate alam plang lo, lapen Menduram pu abangke alam lir lo. Lasi ning chibinon East West Karbi Anglong arat ta, yo lahelo, lahelo Supreme lo, lahelo Menduram lo. Athe bi-o nonsi athe pathelang amatsi penang an atum chebohong sai mate Facebook along post frame amatsi neli ahin pen athe so athe so ne bai pong pen nangtum aphan nangpaklang ponlo, nangtum aphan nangpachini ponlo. Lasi pini pen ke nangtum la Menduram Supreme alam pen chebohong chingchik sai nangnelo. Jongsi ilitum jongsi charvusai pulo tangte la masap o alam pen jongsi charvusai pulo tangte ilitum akhai ke chingthur-un-elo. Lasi ning chibinon neli ahin pen klardak alam nangpachinilo, lahelo Supreme lo, lahelo Menduram lo. Supreme puke direct ningjedak mate alam plang lo, lapen Menduram pu abangke alam lir lo. Hala le Bikon mate Bithi pu lason di, Bikon pu tame direct ningjedak abang lo, Bikon mate Bithi pu tame alam lir lo, lapen Phinu mate Luthe pu abangke alam lir lo, lapen ke Phinu pu abangke direct ningjedak mate alam plang lo. Lasi pini pen ning chibinon East West Karbi Anglong arat ta la Supreme Menduram alam pen chebohongnelo. Lapu don atum jongsi nangtum jongsi la Supreme kali mate Menduram kali pulo tangte nangtum jongsi bisas se pulo tangte neli akitap van pen nangtum aphan nangpaklangpo. Lapen kitap along ketok ke chobai-be. Lapen adhok akitap along tokpo Menduram, adhok akitap along Supreme pu. Laso apotsi ilitum East West Karbi Anglong arat chebohong sai. Athe buji damdedet ilitum akhai. Mane Supreme mane pilo, Supreme mane Menduram, Menduram mane Supreme pu labang buji dam thek nangji. Jongsi la buji dam theklo pulo tangte ilitum kachebohong mate kachetorko abang avedetpo. Lasi ilitum East West Karbi Anglong arat ta chini nangpo, Supreme helo Menduram lo, Menduram helo Supreme lo. Lasi don atum pini video abangke la-an pensi ington-ikpo, lasi mo next video along chetong thunang. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, lapen nangtum neli channel alongsi kevang chelang pulote neli channel abang subscribe iknon, ilitum khei an le chinghon sero nang, chesapu sero nang, jongsi ilitum khei an jongsi chinghon sero chesapu sero pulote ilitum akhai tame aphrang aphrangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, lapen